Ffrindiau! Hello friends! Reit te, dyma fideo bach fi wedi wneud i helpu chi gofio sut i gynhesu bysedd chi lan, a dwylo chi, a breichiau chi. This is a little video I've done to help you remember how to warm up your fingers and your hands and your arms. Ydych chi'n cofio beth o'n i'n neud i ddechrau? Do you remember what we did to begin with? Bysedd yn dawnsio, dancing fingers. Can your fingers dance like this? Ydych chi'n gallu mynd wibbly wobbly wibbly woo? Chi'n mynd i wneud y gan gyda fi? Ydych chi'n cofio? 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio. Dewch chi'n wneud yn araf i ddechrau gyda'n gilydd. Let's do it slowly to start with, okay? 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio. 4 bis, 5 bis, 6 bis yn dawnsio. 7 bis, 8 bis, 9 bis yn dawnsio. 10 bis yn dawnsio'n llon. Da iawn, well done. Okay. Fyddi wneud yn gyflym. Beth mwyn am meddwl? Let's do it faster. Barod? Gyda fi ar ôl 3. 1, 2, 3. 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio. 4 bis, 5 bis, 6 bis yn dawnsio. 7 bis, 8 bis, 9 bis yn dawnsio. 10 bis yn dawnsio'n llon. Da iawn chi, well done. Okay. Let's do it in English. Let's go slowly first, together after 3. 1, 2, 3. 1 finger, 2 fingers, 3 fingers dancing. 4 fingers, 5 fingers, 6 fingers dancing. 7 fingers, 8 fingers, 9 fingers dancing. 10 fingers dancing strong. Woo! There they are. Okay, let's do it really fast. Can you do it really fast with me? Are you ready? After 3. 1, 2, 3. 1 finger, 2 fingers, 3 fingers dancing. 4 fingers, 5 fingers, 6 fingers dancing. 7 fingers, 8 fingers, 9 fingers dancing. 10 fingers dancing strong. Well done, da iawn. Okay, so ni'n mynd i symud blan nawr i gynhesu dwylo ni lan. Beth yw dwylo? Hands a breichiau ni. Arms. Ydych chi'n cofio'r gan fach o'n i'n neud gyda'n gilydd? Do you remember the song we used to do together? Let's do it. Barod gyda fi ar ôl 3. 1, 2, 3. Curo dwylo, clap a chlap a chlap fel hyn. Be sy'n nesa? Chi'n cofio? What's next? Do you remember? Troi ein dwylo, troi a throi fel hyn. Okay, ydych chi'n cofio beth sy'n dod nesa? What was it? Do you remember? Chwifio dwylo, chwifio a chwifio fel hyn. Ydych chi'n barod nawr i gael dawns fach i'r gan ni? Gyda'n gilydd, gyda chydig o gerddoriaeth. Barod? Off a ni! Curo dwylo, clap a chlap fel hyn. Troi ein dwylo, troi a throi fel hyn. Chwifio dwylo, chwifio fel hyn. Da iawn chi! Okay te, unwaith eto gyda'n gilydd ar ôl 3. Barod? 1, 2, 3. Curo dwylo, clap a chlap fel hyn. Troi ein dwylo, troi a throi fel hyn. Chwifio dwylo, chwifio fel hyn. Da iawn chi. Okay, dyma'r tro olaf. This is the last time gyda'n gilydd. Together, ar ôl 3, after 3. 1, 2, 3. Curo
troi, ein dwylo, troi, a throi fel hyn. Chwifio, chwifio dwylo, chwifio dwylo, chwifio, a chwifio fel hyn. Da iawn chi, oce.